Hola amigos del canal Conciencia Cósmica, muchas gracias por estar aquí de nuevo con nosotros, muchas gracias por coincidir. Hoy estamos aquí con Marc Niwaki, conectamos con él desde Cataluña, España. Nos conocimos con Marc en el Ufology World Congress de septiembre del 2019, él estaba como tallerista, él dictó un taller de músicas, cantos y sonidos de luz, que es su arte. Y quisimos pues profundizar un poco en este maravilloso arte y don que tiene Marc a través de la música. Es también educador ambiental, hace lectura de registros akáshicos, se considera o se presenta como un canal musical y comunicador del mundo espiritual, ya que es conectado o contactado con varios seres de luz que le entregan mensajes. Pero bueno, dejemos que sea Marc Niwaki el que nos cuente su historia. Marc, bienvenido al canal Conciencia Cósmica y muchísimas gracias por haber compartido tu arte allí en ese taller del Ufology World Congress, que fue espectacular. Muchas gracias. Bienvenido. Hola, hola Marta, hola a todos. Un placer, Marta, reencontrarte después del Congreso Mundial de Ufología. Miré un poco tu trabajo y te doy las gracias primero por todo lo que estás haciendo para esta tierra, para esta humanidad, para difundir todo lo que estás difundiendo, ¿no? Con tus vídeos y tu canal. Me parece muy interesante y muy necesario, o sea que me gustaría empezar dándote las gracias por tu servicio y por darme la oportunidad de estar en tu canal y también en este nuevo mundo, ¿no? Que vamos a crear todos. Claro que sí, a través de la comunicación y el compartir de nuestros dones. Bueno, Mar, hablemos un poquito de lo que fue ese taller que se desarrolló allí en el Ufology World Congress. ¿Cómo lo viviste? ¿Cómo lo experimentaste tú? Bien, el taller que di en el Congreso de Ufología no fue un taller especial porque siempre en mis sesiones lo que sucede es algo que viene al momento por las personas que vienen a escuchar y a sentir. Luego, mi servicio es que siento las almas de las personas que están viniendo para transmitir y comunicar toda una serie de sonidos, vibraciones, músicas y cantos para ayudar a armonizar nuestra vibración, a elevar nuestra energía, despertar la conciencia de las personas y sobre todo para equilibrar nuestras emociones y nuestra mente, ¿no? Que está muy activa siempre. Un poco lo que me sucede es que recibo el contacto de seres de luz a través del canto y de la música, ¿no? Luego, estas sesiones son muy especiales porque toda la energía de los seres que vienen se transmite a través de vibraciones y de sonidos, ¿sí? Excelente. Bueno, cuando hablamos de un canal musical, ¿cuándo empiezas tú a aperturarte o a recibir a través de la música estos mensajes o estas frecuencias? Yo diría que el origen viene desde el chamanismo, donde estuve muy vinculado desde muy joven y empecé a tener experiencias con espirituales bastante fuertes para mí, como en las ceremonias, por ejemplo, nativas americanas, también trabajo con las plantas maestras, me ayudaron a reconectar esa parte, digo reconectar y diría recordar, ¿sí? Porque vi muy claro que estaba recordando cosas que ya lleva, tu genética ya lleva, tu genética álmica ya lleva de otras vidas, de otras encarnaciones, y que estaba recordando. Se empezaron a activar estos cantos y estas músicas que me daba cuenta que cuando las cantaba y las entonaba para mí, yo empezaba a cambiar mi estado de conciencia, mi estado emocional, y empezaba a armonizarme y entrar en estados de mucha paz y de mucha lucidez también, ¿no? Y digo, wow, aquí se está viendo algo muy profundo, pero sucedía, ¿no? Yo no pensaba nada, es una cosa que sucedía.
sucedía de golpe, ¿sí? Ok, Mark, cuando se habla de la musicoterapia y se habla de la sanación con el sonido, ¿cómo se procesa esto dentro de la psiquis del ser humano? ¿De qué manera la música realiza esa labor de sanación? No, realmente somos sonido, ¿no? Somos música, todo está vibrando, nuestras células están vibrando, el universo está vibrando todo el rato, todo está vibrando, todo tiene una energía y una vibración, ¿no? La sanación por el sonido para mí es volver a restablecer tu frecuencia sonora original o natural a través de la entonación de cantos o de las prácticas musicales, ¿sí? Simplemente es como volver a sintonizar con tu música interior, con tu música interior que es tu alma, tu espíritu, y llevarte allí, ¿no? Las músicas que te pueden llevar hasta tu alma, hasta tu espíritu, yo las llamaría músicas de sanación, ¿no? Realmente le ponemos terapéutico ahora porque realmente nos hemos alejado mucho de nuestra esencia en muchas cosas y ahora le tenemos que hacer terapia a todo, ¿no? Pero realmente serían nuestros estados naturales, para mí, donde debemos volver y donde estamos yendo en esta nueva tierra, ¿no? Ok, mencionaste algo muy importante sobre lo que es elevar la frecuencia. Ayer precisamente estaba como profundizando un poco sobre los mensajes de nuestros hermanos arturianos y se hablaba de que elevar la frecuencia era el arma más poderosa que tenemos nosotros los seres humanos para sobreponernos ante lo que es un dolor, una enfermedad, ante una situación que llamamos nosotros como no tan buena, pero que en realidad nos está aportando o enseñando algo para integrar. Esa elevación de frecuencia la podemos lograr a través de la música. ¿Qué músicas tú recomiendas a las personas para esa elevación de frecuencia? Para mí la música y la espiritualidad han ido unidas de la mano desde los tiempos ancestrales en todas las culturas, ¿no? Y civilizaciones se puede ver que hay una relación muy directa entre la música y cómo viven la espiritualidad esas culturas, ¿sí? O sea, estos dos elementos están unidos, ¿no? Y hay que añadir otro, que es el tercero, que es el vínculo con la naturaleza, ¿sí? Porque esta espiritualidad y esa música también estaba unida a la naturaleza. ¿Sí? Estos tres elementos, si los juntamos, realmente es una herramienta muy poderosa muy poderosa para podernos elevar, ¿no? Me has preguntado qué instrumentos, ¿no? O de qué manera. Yo primero diría acudir a la naturaleza para poder respirar prana, ¿sí? Entrar en estados de calma, de paz, ¿no? En medio de un bosque, que esto ya es muchísimo, ¿no? Con hoy en día como es, de acelerado, poder estar en la naturaleza. Y después, a nivel de instrumentos, diría cosas muy simples. Tu voz es tu primer instrumento y dejarte sentir, como un niño que está jugando, dejarte sentir y entonar sonidos. No hace falta melodías, ¿no? No hace falta letras, porque la letra nos lleva a la mente, ¿sí? Las letras conocidas nos llevan a la mente. Por esto, todos los cantos que yo transmito y comunico no son con lenguas conocidas por nuestra mente, sino que son lenguajes de luz. Lenguajes de luz que vienen en diferentes idiomas según su vibración de ese canto. A lo mejor me estoy yendo un poco de lo que me has preguntado, pero es importante que esto que estoy explicando, ¿sí? Lenguajes de luz son vibraciones que llegan en forma de canto, ¿sí? Vibraciones muy altas que se transmiten a través de voz.
Estas lenguas no tienen un significado lógico, como podría decir, la casa es blanca, ¿no? Y todos sabemos qué quiere decir una casa blanca. No, esto funciona diferente, funcionan con el otro hemisferio, con el hemisferio derecho, ¿sí? El intuitivo, el receptivo, y es desde ahí donde vienen esas músicas y llegan al alma de las personas de una manera muy, muy, muy directa, ¿sí? Porque son códigos que el alma reconoce, que nuestro espíritu reconoce. Son vibraciones sonoras, ¿sí? No son letras que nos llevan a la mente, y precisamente mis sanaciones musicales son para salir de la mente y entrar en nuestra conciencia, en nuestro ser, y poder sentirnos. ¿Sí? Hay diferentes tipologías de cantos que vienen según su vibración. Por ejemplo, yo estoy directamente conectado a los reinos élficos, mundos élficos, que son una raza estelar que está en la Tierra, viviendo en cuarta y quinta dimensión, al cual yo, por gratitud de la vida, he podido conectar con ellos, o ellos han podido conectar conmigo, ¿no? Mejor dicho, y ellos me transmiten cantos élficos en sus lenguas sagradas, que son lenguas muy bellas, muy armónicas, tienen una belleza increíble. Cuando las escuchas ¡buah! Es como enseguida te armonizas, ¿no? Por ejemplo, esos cantos provienen de los reinos de la naturaleza, que es donde ellos viven, ¿no? Y son lenguas conectadas directamente a la vibración de la madre naturaleza. ¿Sí? Esto sería, por ejemplo, uno de los tipos de cantos que puedo canalizar. Otros tipos de cantos son, por ejemplo, lo que lo llamaría los cantos ícaros, más conectados a las culturas nativas ancestrales de la tierra, serían cantos más chamánicos, ¿sí? Con unas lenguas muy similares a las lenguas nativas antiguas, muy, muy, muy iguales. ¿Sí? Sería otro tipo de canto que viene, ¿no? Más conectado a la energía de la tierra, a la fuerza, a darte poder, a la energía guerrera, ¿sí? Pero con suavidad y con amor siempre. ¿Sí? Y otra tipología de cantos, por ejemplo, serían pues ya cantos más angélicos, más conectados a una vibración más crística, más angélica, ya muy elevada. ¿Sí? Y también vienen. ¿Sí? Son un sinfín de tipologías, planos y dimensiones que vienen. Qué hermoso, abres un portal ahí maravilloso de luz. Bueno, dentro de las labores que tú realizas, me llamó mucho la atención que es de educador ambiental y mencionaste algo como un trabajo con los niños. ¿Podrías compartirnos tu experiencia como educador ambiental puntualmente como con los niños? Para mí son como dos cosas muy importantes. Los niños y la naturaleza. Para mí la enfermedad actual y el caos actual y todo el caos que hay actual es por la desconexión, por el corte umbilical de nuestro cordón hacia nuestra madre tierra, ¿no? Separarnos de la madre naturaleza a nivel de civilización, ¿no hablo? Esta separación para mí es la base donde empieza la enfermedad, entre comillas, ¿no? La desconexión. ¿Sí? Luego entonces, poder llevar a los niños a descubrir, a sentir la naturaleza, a aprender aunque sea aprender el nombre de un árbol, o a sentir el árbol, o las hojas, o estar unos momentos allá, para mí es una semilla muy importante en poner en este mundo, ¿no? Para mí la naturaleza es todo, es la madre, es donde tenemos que ir, es donde yo he recibido todas mis iniciaciones, muchas de las que te digo, el contacto con el reino élfico y todos estos mundos ha sido de estar en la naturaleza muchas horas, meditando, estando en soledad allí, sintiendo la naturaleza, sintiendo. ¿No? Y Claro. para mí, bueno, pues de educador ambiental un poco la función es esta, ¿no? Llevar a los niños que son el futuro, ¿no? El Sí, mundo. bueno, sabemos que los niños de todas maneras tienen su conciencia, su percepción muy abierta
¿podrías de pronto compartirnos alguna experiencia de alguno de estos chicos que haya vivido en el bosque, tal vez en contacto con los elementales? Sí, por ejemplo, ¿no? A veces yo hago una práctica muy que les gusta mucho, que es vamos a hablar con el árbol, ¿no? ¿Habéis escuchado el árbol? No, sí, bueno, ¿no? Vamos a hablar con el árbol. Le hacemos una pregunta al árbol, porque es una manera de también que desarrollen su intuición y su telepatía, ¿sí? A ver cómo están los niños telépatas, ¿no? Y preguntamos al árbol, pues, árbol, ¿cuántos años tienes, no? Por ejemplo. Y esperamos y les enseño un poco a recibir la respuesta y entre todos comentamos, ¿no? Y bueno, muchos se acercan. Y son cosas muy simples, pero que también pues, la hago con niños, pero con adultos también. Porque debemos restaurar la comunicación, debemos restaurar nuestra comunicación telepática, que es nuestra herencia genética divina, es telépata. ¿Sí? Y las civilizaciones que nos están contactando ahora, a mí me están contactando por la telepatía, que es la herramienta más fácil que tienen. Claro. Y luego, pues esto, ¿no? Estas prácticas simples para ir recuperando estos vínculos, ¿no? Estos vínculos con tu intuición, con confiar en lo que te llega, en estas respuestas que te llegan, confiar en lo que sientes, ¿sí? Aprender a comunicarte con la naturaleza, bueno, no sé, todo esto. Sí, en realidad sí, no es solo los niños, sino los adultos buscando recuperar ese estado de niños, ¿no? Conectar con ese Estado. niño interior. Con respecto a la lectura de los registros akáshicos, ¿cómo viene ese don? ¿Cómo empieza? Compártenos un poco sobre los registros akáshicos. Ya no sé, porque han pasado tantas cosas en tantos años en mi vida que ya no sé cuándo empieza una y cuándo empieza otra. Yo creo que todo va como uno te lleva a otra, pero podría decir que empiezo a ir a lugares y empiezo a recibir información. O sea, me explico. Me sentaba en un lugar o entraba en una iglesia, por ejemplo, y empezaba a ver cosas que habían pasado hacía miles de años, ¿no? Era como lo que se llama como una regresión, ¿no? O estaba viendo el mundo astral de ese lugar. Y me pasaba una vez, iba a otro lugar, también me pasaba. Y pensaba, bueno, ¿qué está pasando? O sea, ¿esto qué es? Yo pensaba, ¿esto qué es? ¿No? Como mi imaginación, que esto no sabía, ¿no? En esos momentos, y empecé a investigar y pensaba, no, esto. Estaba conectando con información que está en ese lugar, astralmente, hablando, ¿no? Y empecé a entrar en ese mundo más, a ver qué me estaba pasando, ¿no? Realmente. O veía muy claro que estaba haciendo regresiones de golpe, ¿sí? Luego digo, wow. Este fue como el inicio, ¿no? Empecé a detectar esas cosas que me sucedían, o me iba a la naturaleza y empezaba a ver, pues, toda una serie de seres elementales que están allá, ¿sí? Y claro, digo, bueno, pues tenemos que hacer algo, porque si me están mostrando todo esto es que algo hay que, ¿no? Para estudiar, para investigar o para explorar. Claro que Y fue sí. un poco así. Sí. Luego me pasaba con las personas, ¿no? Que veía cosas de las personas, o recordaba me pasaba una persona y podía recordar cosas que me habían pasado en otra vida con ella, y a partir de aquí, pues acabé desarrollando la consulta, bueno, las consultas akáshicas, que son simplemente las personas vienen con unas preguntas de lo que quieran preguntar en sus vidas, sus inquietudes, sus preocupaciones, sus malestares, lo que quieran preguntar. Y pues las respuestas me vienen por psicografía, ¿no? Que es una técnica por escritura automática, se llama, ¿no? Para resumírtelo como muy simple, ¿no? Sí, está muy bien. Mar, nos comentabas que tenías contacto con las conciencias estelares élficas. ¿Con qué otros seres estelares tienes contacto también? Sí, a lo largo del camino, desde, no sé, desde los 20 años o así, de jovencito, empezaron a pasar estas cosas, estas conexiones con otros mundos, otras realidades, y
al final empezaron a decirme con más claridad los seres que eran, ¿no? Y sí que he tenido muchas conexiones con seres de Pleiades y de Arcturus, ¿sí? Sobre todo estas dos, a veces con los sirianos y con el Consejo de Andrómeda, que ya es de otra galaxia, ¿sí? A ver, esto yo lo llevo de una manera muy personal e íntima, porque muchos mensajes que recibo son para mí, me los dan para mí, para mi vida, para mi evolución, para... Y también hay mensajes para la humanidad, ¿no? Algunos los he compartido, algunos no, supongo que algún día los tendré que compartir para que puedan salir, pero es una cosa muy personal e íntima, ¿no? Y ya que me lo preguntas, pues bueno, lo explico, pero lo llevo una cosa como muy, muy íntima. ¿Sí? Para mí es algo muy sagrado, esta conexión para mí es muy sagrada, muy, muy sagrada, y normalmente no hablo mucho de ello, ¿no? Pero también podríamos hablar de, por ejemplo, maestros más del Consejo Intraterreno de la Tierra, como puede ser el maestro Adama o el maestro Águila Blanca, ¿no? Diferentes tipologías de seres, ¿no? También más angélicos. ¿Sí? Sí. ¿Consideras en este momento que pudieras compartirnos un mensaje? Mira, ahora están viniendo unas palabras, están diciendo que son en lenguas arturianas, y les voy a transmitir esas palabras, ¿sí? Yo les Sí. pido que escuchen su vibración. Yishtum en sarm eruam tam sue surum te eruam ta isum eruam tum os e sutorem eritim eiwa nirubunte sana oit sukumi se nun a aritumti suen turuma niniwait nua suntuma ers aniwet turin sinua. Me dicen que les voy a cantar en esas lenguas. ¿Me parece? Vamos, vamos a recibir las frecuencias y las vibraciones arturianas a través de la música en este instante, en este momento. Señor, este instrumento me va a acompañar. Abran su corazón, les pido que entren en su interior para recibir.
Así es, un poco, ¿no? Para que vean un poco todo lo que hemos explicado. Claro que sí, Mark, muchísimas gracias. Se siente una frecuencia muy alta realmente si nosotros nos concentramos en lo más profundo de nuestro corazón y sencillamente nos dejamos fluir, nos damos cuenta que estas frecuencias bajan de una forma muy pura de los seres que en este momento lo están transmitiendo, que son los arturianos. Bueno, Mark, Hay sí, las personas que necesiten a veces sanación, también puedo hago a distancia, ¿verdad? A veces, ¿no? O así, tanto presencial, con las sesiones de sanación con sonido, con estas transmisiones de los seres, y también a distancia si alguien necesita, ¿no? sí, claro que sí. Vamos a dejar en los comentarios del video, vamos a dejar todos los datos para aquellas personas que deseen conectar con Mark. Mark, estamos en diciembre, muy cerca de la Navidad. ¿Qué es la Navidad para ti? ¿Tienes algún mensaje que nos puedas compartir? Sí. Son momentos de recordar la luz, ¿no? De recordar la luz que somos. Para mí son momentos de recordar que es esa luz la que nos da la vida, esa luz que reside en nuestro ser, en nuestra alma, en nuestro corazón, y que es un momento, esta luz es un momento importante del año, muy importante a nivel energético, que se da la oportunidad de que esta luz tú puedas acceder a ella con conciencia y despertarla y bañarte de ella, ¿no? Este es el simbolismo del nacimiento del niño, es el nacimiento de la luz. Realmente Navidad significa natividad, que quiere decir nacer en la luz. Entonces, es una oportunidad para nacer en la luz, en la conciencia. ¿Sí? Realmente, hace 2 Navidades atrás recibí una conexión con el ángel. Así me firmó, ¿no? Después, el ángel de la Navidad, en conexión con el maestro Yeshua, ¿no? O Sananda, en que su encarnación última fue el maestro Jesús, al cual estoy también muy conectado y agradecido a él. Me recibido un mensaje muy bonito que a lo mejor si a ustedes les gusta, al canal le podría leerlo, ¿no? Es un mensaje de luz al mundo para recibir esos días de Navidad con conciencia y él explica qué está pasando esos días. Creo que es un mensaje muy importante para todos. Si les apetece se puede leer y si no en otro momento. Claro que sí, vamos a compartirlo, aprovechemos esta oportunidad que tenemos para hacerlo. Yo soy el espíritu de la Navidad. Os traigo la buena nueva de la luz crística, para que podáis nacer de nuevo en alma y en espíritu. La luz del cielo llega hoy a la tierra. Permitíos pues abrir vuestro corazón a la pureza y a la verdad. Preparen su templo para recibir el amor que se despierta en el centro del universo. Busquen su silencio para comprender lo que es elevado y recibirán la llama de la esperanza que les llevará por el camino de regreso al Padre, al origen donde todo es creado. Porque el Cristo nazca en vosotros, ocupaos únicamente de lo que es esencial y sed ejemplo de amor en vuestros sentimientos, actos, palabras y en vuestro pensar. Una semilla ha sido plantada en vuestro ser, en la más virgen esencia y pureza. Pero si no riegan con conciencia esta semilla, olvidaréis quién sois. El cielo celebra un nacimiento. ¿Qué celebráis vosotros en la tierra? Cada año, en este día, os perdéis en grandes fiestas y comilonas. ¿Podéis recordar y sentirme? Es bonito que os reunáis en familia, siempre que sea desde el amor, pero no pierdan más tiempo en consumismos porque caerán al abismo. Si no recuerden que es momento de recuerdan que es momento de hacer nacer la semilla,
de la conciencia crística en vosotros. De nada os servirá celebrar el nacimiento de la luz si no habéis preparado vuestro camino de pureza y perfeccionamiento antes. Tal como preparáis las comidas con devoción estos días, preparad también con esta devoción y afán vuestro corazón para recibir la luz del cielo, y seréis así bendecidos por el Santo Espíritu, y Él podrá habitar en vosotros. Sí, es el Espíritu Santo, o la conciencia una, que eleva el recuerdo de lo que sois en esencia. Pero esta conciencia divina no puede entrar en vuestro templo, vuestro cuerpo físico, si no sois purificados antes. Purificad pues el cuerpo con amor, y la puerta les será abierta al Espíritu, al todo. Solo el amor hacia vosotros y a la Madre Tierra permitirá vuestra entrada al reino del cielo. Acercaos a la Madre Tierra con conciencia y recibiréis los secretos y la sabiduría para sanar vuestro cuerpo de las impurezas de vuestros mundos. No os confundáis con las apariencias y la superficialidad de vuestro mundo ilusorio, porque todo esto os aleja de la gran verdad. Enfoquen su pensamiento y conciencia en su interior, y encontrarán el camino de regreso a casa. Amad cada paso que hagáis, porque es gracias a cada paso que llegaréis arriba de la cumbre, donde podréis desplegar las alas de ángel y volar por los mundos del amor y de la luz divina. Honrad lo que tenéis y se os ha dado. Honrad lo que sois. Dad gracias porque es la gracia que les permitirá avanzar y liberarse de su pasado. Prepárense pues, porque cuando os llame a la puerta de vuestra conciencia, me abráis y yo pueda entrar en vuestra casa para poder descansar y hacer el nido. Firmado Ángel de la Natividad y Maestro Yeshua. 25 del 12 del 2015, el día de Navidad. Gracias, Mark. Bueno, Mark, agradecemos en verdad toda esta información que nos has compartido. Quisiera que en este momento les recordáramos a las personas que nos están escuchando y que deseen entrar en contacto contigo, bien sea para una lectura del registro akáshico o una sanación a través de la musicoterapia, puedan hacerlo. ¿Dónde podemos conectar contigo? Sí, podéis conectar conmigo simplemente por mi mail, mi teléfono y también mi web, que es niwaki33.com. Y bueno, y las redes sociales ahora también pues está, ¿no? Mark Niwaki en Facebook y ahí me encontráis. Bueno, muy bien. Entonces ya tenemos ahí los datos de contacto de Mark. Agradecemos a las personas que nos han acompañado hasta este momento. Muchas gracias por estar aquí y nos vemos hasta la próxima. Mark, muchas gracias.